Ad sawleɣ i le président de la Ligue kabyle des droits de l'homme, Mass Zouaoui Qassi. Azul. Tanemmirt-nkent, tanemmirt-nwen imi d-truḥem ar dagi ass-agi, i wakken ad d-nemmekti d acu yeḍran 14 juin 2001. Imi llan wid ittettun, wid isneɛmalen ttettun, ihi nekkni seg wid iceffun, ihi neggul d akken amezruy-nneɣ ad t-naru, d awezɣi ad kksen amezruy n tmurt taqbaylit. Le 14 juin 2001, yeḍra wayen yeḍran di 2001. Mmuten yergazen, mmutent tlawin si rrṣaṣ n iǧadarmiyen n temhersa n Lezzayer. Ihi, Izzayriyen qqimen ad ttferriǧen, ttwalin deg-neɣ. Tteddun lakked iɣerfan i yellan à 4000 kilomètres, alors qu'à 100 kilomètres, 128 jeunes et des milliers de blessés llan, d acu kan, d Iqbayliyen. Ihi di la neggul d akken iferq-aɣ wasif idammen gar Izzayriyen lakked tmurt taqbaylit. Le 14 juin 2001, asmi tenɣel-d tmurt taqbaylit ar Lezzayer tamanaɣt, i wakken ruḥ-d de toutes les wilayas kabyles. Ǧiǧel, Lburǧ, Tizi Wezzu, Sṭif, Bgayet, Bumerdas, bla ma nettu widak Iqbayliyen n yiseɣ i yettidiren dinna di Lezzayer tamanaɣt. D acu kan, amek i ɣ-d-iqubel udabu amhersan, iqubel-aɣ-d s rrṣaṣ, acku d tutlayt kan, d tagi d tutlayt i yessen, s rrṣaṣ, s leḥbas, s ibulisen, s iǧadarmiyen, lakked suffɣen-d imeḥbas i wakken ad ddun yid-sen. Ass-nni, lliɣ nekkini dinna gar-asen, wwḍeɣ à la place du 1er mai. Ur ẓriɣ ara amek i d-uɣaleɣ s axxam, d'ailleurs c'est un trou noir. D acu kan, nniɣ-as, je ne suis plus algérien. Il faut l'assumer, c'est pas facile ad t-id-tiniḍ. Acku imawlan-nneɣ nnuɣen i wakken ad teffeɣ Fransa si tmurt-nni. Mais d acu kan, twalam le résultat. À force de trop se battre pour les autres, on s'oublie. Ad fakeɣ awal-iw s usirem, acku nekkni nḥemmel asirem. Tamurt taqbaylit ad tidir, ad tidir d tilellit, ad tidir di tmunent, win yebɣan yebɣa, wayeḍ iɛedda tabrat.